Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita akan masuk dalam bab yang keempat berkenaan peradaban dan nabi-nabi Mesir. Setelah terjadinya taufan, anak-anak Nuh ataupun Nabi Nuh berpisah, terpencar ke pelbagai penjuru sebagaimana yang telah kita sebutkan pada bab sebelum ini. Sam dan anak-anaknya berpencar ataupun berpisah, terpisah-pisah di Iraq, Yaman serta Jazirah Arab. Sedangkan Ham dan anak-anaknya pergi menuju India. Sebahagian yang lain menuju benua Afrika dan menyebar di sana ataupun tersebar di sana. Sekelompok Bushaman menetap di barat daya Afrika. Mereka ini adalah orang-orang yang menyembah berhala. Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka tunduk di bawah kekuasaan Hitnitut. Kemudian dikuasai oleh orang hitam Panatu. Di antara mereka ada yang berdiam di kawasan yang sangat asing dan hutan-hutan Afrika, sedangkan orang-orang barbar berdiam di Afrika Utara. Orang-orang Mesir kuno berdiam di sebelah utara di sekitar Sungai Nil. Semuanya menyembah berhala. Peradaban Fir'aun. Mesir adalah merupakan kawasan yang paling subur di Afrika. Oleh sebab itulah penduduknya sangatlah padat. Di wilayah itu berdiri sebuah pemerintahan Fir'aun. Pemerintahan yang para penguasanya mengaku sebagai Tuhan. Mereka memaksa penduduk untuk membangun ataupun membina piramid dan berhala-berhala yang besar. Mereka menyebut ini sebagai peradaban, padahal tidaklah sedemikian. Pada ketika itu, Nabi Ibrahim serta istrinya Sarah datang ke Mesir. Fir'aun menginginkan Sarah untuk menjadi istrinya. Namun ketika Allah menyelamatkannya dari kekotoran tangan Fir'aun itu, lalu Fir'aun menghadiahkan seorang wanita yang bernama Hajar kepada Sarah, yang kemudian memerintahkannya untuk secepatnya meninggalkan Mesir. Sebagaimana yang telah kita sebutkan pada bab sebelum ini. Allah Subhanahu wa taala menjadikan para penguasa Mesir itu tertakluk di bawah kekuasaan para pengembala yang datang dari negeri Syam. Kekuasaan para pengembala itu semakin kukuh dan kuat. Mereka mampu menguasai semua kawasan itu dan menjadi raja-raja. Mereka lah yang dikenal dengan sebutan Heksus. Nabi Yusuf di Mesir. Pada periode ini ataupun waktu ketika itu, Nabi Yusuf serta keluarganya tinggal di Mesir yang ketika itu sedang diperintah oleh Heksus. Mereka sebagaimana para pendahulunya adalah orang-orang yang zalim dan diktator dan sentiasa menolak kebenaran. Akhirnya para Heksus dikuasai kembali oleh Fir'aun. Setelah posisi mereka kuat di bawah pemerintahan Hemes, mereka menguasai Mesir dan pengaruhnya meluas sehingga ke Irak pada masa pemerintahan Times III dan Ramses III. Times III dan Ramses II yang memerangi Hitti di Syam yang menaklukkannya. Kebaikan semakin bertambah namun kekafiran serta kefasikan mereka semakin meningkat pula. Pada periode ini, Fir'aun di Mesir mula membunuhi anak-anak lelaki Bani Israel. Sebab orang-orang Bani Israel menyebarkan isu bahawa akan datang seorang anak lelaki yang akan menghancurkan Fir'aun serta kaumnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna Fir'auna 'ala fil ard wa ja'ala ahlaha syi'an yastad'ifu ta'ifatum minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin." Maksudnya, sesungguhnya Fir'aun telah membuat sewenang-wenangnya di muka bumi dan menjadikan penduduknya berpecah belah dengan menindas segolongan dari mereka, menyembelih anak-anak lelaki mereka dan membiarkan anak-anak perempuan mereka. Sesungguhnya Fir'aun termasuk orang-orang yang berbuat kerosakan. Surah Al-Qasas ayat keempat. Nabi Musa dan Imran kembali ke Bani Israel ke Syam. Allah Subhanahu wa taala mengutus
kepada mereka seorang nabi yang bernama Musa, salah seorang nabi ulul azmi berasal dari kalangan Bani Israel. Allah selamatkan dia dari usaha pembantaian Fir'aun. Dia ini dikejarlah ataupun diperangi oleh Fir'aun. Sebab ibunya melemparkan dia setelah kelahirannya di dalam sungai yang diletakkan di dalam kotak sesuai dengan perintah Allah. Musa sampai ke istana Fir'aun dan dijadikan sebagai anak angkat oleh Fir'aun tatkala istrinya bernama Asia memaksanya. Fir'aun sendiri tidak diberi keturunan. Musa tumbuh dan berkembang di tengah istana Fir'aun. Allah berfirman, "Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ih fa idza khifti 'alaihi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilaik Inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana." Maksudnya, kami ilhamkan kepada kepada ibu Musa, susuilah dia apabila kamu khawatir, bimbangkan terhadapnya, maka jatuhkanlah dia ke sungai Nil. Janganlah kamu bimbang, janganlah pula bersedih hati, kerana sesungguhnya kami akan mengembalikannya kepadamu dan menjadikannya salah seorang dari kalangan para rasul. Maka dipungutlah dia oleh salah seorang keluarga Fir'aun yang akibatnya dia menjadi musuh dan kesedihan bagi mereka. Musa semakin besar dan sesuai dengan fitrahnya sebagai manusia, dia senang dan cenderung pada kaumnya. Saat itu terjadi pertarungan antara seorang Koptik yakni Qibti dengan seorang Bani Israel. Orang Israel itu meminta bantuan kepada Musa dan tanpa sengaja dia membunuh orang Koptik atau Qibti tersebut. Hal itu terjadi kerana Musa dikenal sebagai seorang individu yang kuat fizikalnya. Kejadian itu hampir sahaja berulang, namun Nabi Musa tahu bahawa peristiwa itu semakin tersebar isunya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa jaa'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika wa liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin." Yang bermaksud, dan datanglah seorang lelaki dari hujung kota bergesa-gesa seraya berkata, "Hai Musa, sesungguhnya para pembesar negeri sedang berunding tentang kamu untuk membunuhmu. Oleh kerana itu keluarlah kamu dari kota ini, sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang memberi nasihat kepada kamu." Surah Al-Qasas ayat 20. Nabi Musa segera melarikan diri ke negeri Madian. Di sana dia dibantu oleh dua orang gadis yang sedang memberi minum kambing gembalaan mereka. Nabi Syuaib ketika itu menawarkan padanya untuk menikahi salah seorang dari anak wanitanya tersebut. Namun dengan syarat jika Nabi Musa bekerja selama 8 hingga ke 10 tahun dengannya, maka terjadilah pernikahan tersebut. Nabi Musa dan keluarganya memutuskan untuk kembali ke Mesir. Pada ketika berada di Sinai, Allah pun menurunkan wahyu kepadanya dan mengangkatnya sebagai rasul yang diutus kepada Fir'aun serta kaumnya. Harun atau Nabi Harun menjadi pembantu utamanya. Allah Subhanahu wa taala memberikan dia beberapa mukjizat. Musa menyuruh Fir'aun untuk beriman kepada Allah, namun dia mendustakan serta mengingkarinya. Fir'aun mengaku bahawa dirinya adalah Tuhan dan menyatakan bahawa mukjizat-mukjizat Musa, yakni tangan putih berkilat dan tongkat yang berubah menjadi ular, hanyalah sihir semata. Kemudian dia pun menentukan hari di mana dia mengumpulkan tukang sihir untuk mengalahkan Musa. Allah berfirman yang bermaksud, "Sudahkah sampai kepadamu ya Muhammad kisah Musa tatkala Tuhannya memanggilnya di lembah suci iaitu lembah Tua? Pergilah kamu kepada Fir'aun, sesungguhnya dia telah melampaui batas, dan katakanlah kepada Fir'aun, adakah keinginan bagimu untuk membersihkan diri dari kesesatan? Kamu akan kupimpin menuju jalan Tuhanmu agar kamu takut kepadanya." Lalu Musa memperlihatkan kepadanya mukjizat yang besar, tetapi Fir'aun mendustakan dan menderhakainya. Kemudian dia berpaling seraya berusaha menentang Musa, maka dia mengumpulkan pembesar-pembesarnya lalu berseru memanggil kaumnya seraya berkata, "Akulah Tuhanmu yang maha tinggi." Maka Allah mengazabnya dengan azab di akhirat dan azab di dunia. Surah An-Nazi'at
ayat 15 hingga 25. Pada hari yang telah ditentukan, Musa berhasil mengalahkan para tukang sihir itu. Maka tampaklah kini bahawa apa yang selama ini mereka lakukan adalah batil adanya. Mereka pun beriman kepada Allah, kerana keimanan mereka itu Fir'aun pun menyalib dan membunuh mereka. Maka bertambah memuncak siksaan dan kekejaman Fir'aun kepada Bani Israel. Allah menyiksa Fir'aun dan kaumnya dengan kekeringan yang panjang, namun mereka tetap sahaja tidak mahu sedar. Kemudian Allah turunkan siksaan yang lain pula kepada mereka. Allah berfirman, فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. Maksudnya, maka kami kirimkan kepada mereka taufan, belalang, kutu, katak dan darah sebagai bukti yang jelas, akan tetapi mereka tetap menyombongkan diri dan mereka adalah kaum yang berdosa. Surah Al-A'raf ayat 133. Kekejaman dan kezaliman Fir'aun semakin meningkat dan menjadi-jadi. Allah memerintahkan Musa untuk berhijrah bersama kaumnya ke negeri Syam. Mereka diekori oleh Fir'aun dan tenteranya. Ketika mereka tiba di tepi laut, Musa segera memukul tongkatnya ke lautan dengan izin Allah. Maka jadilah lautan itu dengan jalan datar yang membuatkan Nabi Musa serta kaumnya mudah menyeberanginya. Namun ketika Fir'aun dan kaumnya berusaha untuk menyeberanginya, air menjadi pasang sehingga membuatkan Fir'aun serta tenteranya tenggelam di dalam lautan. Mereka pun binasa, sedang Musa dan orang-orang yang bersamanya telah sampai ke tepian pantai yang lain dengan selamat. Firman Allah, وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا لَا تَخَافُ دَرَكًا وَلَا تَخْشَى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم فأضل فرعون قومه وما هوى. Sesungguhnya telah kami wahyukan kepada Musa, pergilah kamu dengan hamba-hambaku Bani Israel di malam hari, maka buatlah untuk mereka jalan yang kering di laut itu. Kamu tak usah khawatir akan tersusul dan tak usah takut akan tenggelam. Maka Fir'aun dengan bala tenteranya mengejar Musa, lalu mereka ditiup oleh laut yang menenggelamkan mereka. Fir'aun telah menyesatkan kaumnya dan tidak memberi petunjuk. Surah Taha ayat 77 hingga 79. Setelah itu orang-orang Yahudi meminta kepada Musa untuk menurunkan makanan. Lalu Allah menurunkan kepada mereka manna dan salwa. Musa melanjutkan perjalanan bersama mereka sampai ke wilayah pergunungan Sinai. Lalu Musa naik ke gunung itu selama 40 hari. Di sana Allah berbicara dengannya dan menurunkan kitab Taurat serta wasiat-wasiat yang tertulis dalam lempengan yang terbuat dari batu. Kemudian atau kepingan-kepingan yang dibuat dari batu. Kemudian Musa kembali ke kaumnya, namun ternyata dia mendapati kaumnya telah menyembah anak sapi yang mereka buat daripada emas. Maka marahlah Musa dan dia pun menghancurkan berhala berbentuk anak sapi itu. Kemudian Musa pun memerintahkan kepada mereka agar saling bunuh antara satu sama lain sebagai siksaan atas perbuatan yang mereka telah lakukan. Ini Nabi Musa lakukan atas perintah Allah, sebagaimana yang dia khabarkan kepada mereka bahawa Allah telah menetapkan bahawa mereka akan berada dalam kesengsaraan dan kehinaan di Gunung Sinai selama 40 tahun. Berapa lamanya. Kemudian Harun pun meninggal lebih awal, kemudian disusuli oleh Nabi Musa pada masa ini, sebagaimana telah kita sebutkan sebelumnya.